Maitei mba'éichapa ko'árape ñañe'ẽmíta ñanderogayguáre. Buenos días, ¿cómo están? Hoy estaremos trabajando con miembros de la familia. Ya habíamos comenzado con el vocabulario de miembros de la familia, pero de uso común. Nuestro idioma guaraní es muy particular y muy rico. ¿Por qué digo que es muy particular? Porque si yo, mujer, voy a referirme a ciertos miembros de mi familia, lo digo de la misma forma que si yo fuese hombre. La mujer dice a su hijo, hijo, el varón le dice a su hijo, hijo, pero sin embargo, en guaraní, la mujer dice a su hijo de una manera y el hombre dice de otra. Entonces, ya estuvimos estudiando un vocabulario de los miembros de la familia que usan tanto el hombre como la mujer, o sea, de uso común. Pero hoy estaremos estudiando específicamente algunos vocablos que solamente usa el varón y algunos vocablos que solamente usa la mujer. Entonces, al hablar guaraní, el que entiende guaraní se va a dar cuenta cuando una mujer está usando un vocablo que le corresponde a un hombre y suena mal, suena ridículo. Y lo mismo si usara un hombre diciendo un vocablo que es propio de la mujer. Vamos a ver cuáles son. Vocabulario de uso masculino. Cuimbaente o ipuruba, o sea, es exclusivo del varón. Para empezar, vamos a leer unas oraciones y quiero que repitas después de mí, porque necesitas adiestrar tu oído y necesitas adiestrar tu lengua a pronunciar. Amoñe'e. Repite después de mí. Xereindu ipora. Xeryke'y oiko Paraguaýpe. Luchi cheryvy iñakãhatãiterei handera'y iñarandu. Pe karai chive rembireko oitypei ikorapy. Muy bien, en la primera oración digo que mi hermana es linda, en la segunda, sería vocabularios propios del varón. Mi hermana es linda, mi hermano vive en Asunción, Luchi es muy travieso y dice, y tu hijo, sin embargo, es muy inteligente, muy sabio. La esposa del señor Silverio está barriendo su patio. Muy bien, aquí dentro de estas oraciones están metidas muchas palabras que tienen que ver con el vocabulario del uso familiar del varón. Dice ajaibu umiñe'e ogayguarejewa. Justamente el ejercicio nos pide que subrayemos aquellas palabras que tengan que ver con el vocabulario familiar que estamos estudiando. Y aquí yo les ayudo con el ejercicio. En este caso, reindu, ruke'y, ruvy, ra'y, rembireko. Y vamos a ver un poquito qué significan esas palabras. Ha'e mbo'eharandive ñe'ẽ pyahũ. Voy a estar viendo o diciendo con la profesora estas palabras que pueden resultarme nuevas dentro de mi vocabulario. Tembireko, Sherembireko, mi esposa.
Tembireko esposa, Sherembireko mi esposa. Tayura, hija, Sherayu. Fíjense otro detalle. Si yo digo el sustantivo solo, Tembireko, con T. Pero si yo voy a decir mi, acompañado ya del adjetivo posesivo she, Sherembireko, fíjense cómo el sustantivo cambia. Ya vamos a ver más adelante por qué cambia. Tayura es el sustantivo solo, que significa hija, y si digo mi hija, digo Sherayu. Taura significa hijo, Sherau, mi hijo. Tukeura, mi hermano mayor, Sherukeu, mi hermano mayor. Tubura, hermano menor, Sherubu, mi hermano menor. Fíjense que hay un cambio muy grande entre el sustantivo en forma absoluta, solamente diciendo hijo o diciendo hermano y diciendo mi hermano. Teindura es hermana, Shereindu, mi hermana. Tobaya, mi cuñado o cuñada, y Tobaya, cuñado, cuñada, y Sherobaya, mi cuñado o mi cuñada. Tembirekona o Sherembirekona es aquella señorita con quien yo tengo planes de casarme, o sea, es mi novia. Bien, este vocabulario es exclusivo del varón. Si es que la mujer va a nombrar a su cuñada, lo va a hacer con otra palabra, no puede decir Sherobaya, porque Sherobaya es exclusivo del varón. Y ahora vamos a la aplicación de esta parte. Amuanuje, completo. She, y tiene que decir hijo. Dentro del vocabulario del varón, yo voy a buscar cómo el varón diría hijo. She, ikatupuru, es inteligente. Peito, o sea, es un nombre propio. Peito, y pone, la esposa de Peito es linda. De opuka, tu hija ríe. Quedaría en la oración. Siempre te voy a señalar que todos estos ejercicios también te van dando un vocabulario muy rico para luego emplearlos en oraciones. Entonces ya no puedes decir, yo no sé hacer oraciones, yo no sé cómo se dice. Acá te dan muchas palabras y muchas estructuras de oraciones, muchos ejemplos para que después vos puedas hacer lindas oraciones con ellas. Muy bien, ahora es el turno del vocabulario del uso femenino. Vamos a comenzar también con una lectura. Ajenduja amoñe, escucho y leo. Sheruke oi paraguaupe. Shemembu iyubate. Shemena omba apopona. Shekupu imarangatu. Sheuke ikane o. Lolo menara imitan. Shenyemboki ha ruke ipora que i agüe. Muchas de estas palabras tienen que ver con el vocabulario de uso femenino. Vamos a ver cuáles son. Jae bo ejarandive ñe eplajú. Digo con la profe estos vocablos que son nuevos para mí. Shemena, mi marido. Shemembu, mi hijo. ¿Se acuerdan cómo el varón le dice a su hijo? ¿Cómo le dice a su hijo? Le dice Shera, le dice al varón. Y el varón le dice a la mujer, a su hija mujer, Shera. Esas palabras son propias del varón. Pero sin embargo, la mujer le dice Shemembu a su hijo o a su hija. A veces le dice Shemembu kuimbae, haciendo la salvedad que es su hijo varón, o Shemembu kuña, si es
su hija mujer. Shekubu, mi hermano. Shemenara, aquella persona con quien yo me voy a casar, o sea, mi novio. Sheukei, mi cuñada. Sheruke, mi hermana mayor. Y Shekupu, mi hermano menor. Ese es el vocabulario que usa la mujer al referirse a su familia. Vuelvo a repetir, hay como una ley acerca de esto, porque si yo uso un vocablo que no me pertenece, digamos, no suena bien. Completamos las oraciones con estas palabras que me piden. She, como digo, esposo. Picaneo, está cansado. She, como la mujer dice hijo. Carlos y Pona, mi hijo Carlos es lindo. She, como digo, novio. Y Mita es muy joven. Mi novio es muy joven. Pe, Mita cuñá. She, y ahí tiene que decir cuñada. Y entonces, ¿cómo yo voy a hacer? Me voy a fijar en el vocabulario y entonces voy a ir completando las oraciones con las palabras nuevas que estoy aprendiendo. ¿Listo? Yo creo que te di muchísima información. Esto es súper interesante y va a ser muy útil que vayas repasando el vocabulario común, el vocabulario de uso solamente, exclusivamente del varón y el vocabulario exclusivo de la mujer. Ñamba apoque.